Ayan! Ayan! Uy! Sinata, grabe sinagad talaga. Grabe, uy! Ah! Balik yung clutch. Oh, grabe, oh! Grabe, oh! Nakadialo. You know, lupit, oh! Grabe talaga. Ayun na, tol! Big bike, tol, oh! Ah! Yan pa, tol, oh! Tol! Hello! Hala, shortcut, tol, oh! Grabe, tol! Ah. Ah! Big bike tol! Ah! Oh! Apat! Lima! Grabe mga big bike eh! Ayan! Ang lupit! Ayun yung malupit! Ay! Ayan! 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 Ayun! Ayan! Grabe, lupit talaga oh! Grabe, lupit oh! Lupit, ayan oh! Malupit oh no! Oh! Ala! Sige pa, ala! Oh! Big bike tol! Nagpasiga tol! Nagpasiga ng tuho tol! Ay, pulis tol! It's PG tol! It's PG! Ako yari kayo dyan! Habol! Ay, patay! Habol sila! Uy! Simplang tol! Simplang tol! Gulong-gulong tol! Ayan na tol! Grabe naman nun! Ang lupit nun! Grabe tol! Gulong-gulong tol! Takbo tol! Takbo! Tol! Takbo! Buhat tol! Buhat! Buhat tayo! Buhat motor! Tol! Grabe! Nakatayo agad! Ah! Nice! Dol, oh, side mo dol! Side mo dol! Side mo! Yan. Dol, shortcut ka dol ah! Shortcut yan ah! Ay dol! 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 Ay, Diyos ko po! Uy! Shoot ka na sana dol! Nag-superman ka pa kasi! Grabe sinagad talaga oh! Grabe oy! Oh! Grabe oy! Oy! Simplang tol! Simplang! Simplang na dol! Simplang dol! Hulog sa kanal dol! Hulog! Grabe oh! Sinagad niya kasi! Tayo dyan dol! Let's go! Tayo! Tinayo dol! Ayan na oh! Simplang dol! Isang Raider 150 dol. Ha? Ito. Balik yung clutch. Ay, tulo dol oh. Dol, tumulo dol. Ay, langis dol. Tubig lang. Ha? Tubig. Ah, tubig lang? Sus, ayun oh. Tulo dol. Wala. Wala lang yan. Karam ng ano. So yun mga dol. Balian pot pig. Tsaka ano. Ang nangyari dol, yun, bali yung pot pig. Tagas pa yung, parang may tagas yung makina niya dol. Wawa yung motor dol, sayang ang motor. Wala, bumangking dol eh.